Массарна а хууш факт ю иза. Дала я пайхамара жайнаш чохь Ӏеламчу наха охьадийцина хӀуманаш ду уьш бусалбачу нахана зулам деш волу стаг. Керста стагана зулам делахь, цу керста стаго дина долуш долу доӀанна тӀехь жоп хир ду аьлла. Ахь тахана муьлххачу стаге дӀахаьттича, муьлхха адама иза бен кхин цунах хеташ цхьа а хӀума а доцуш цхьа результат ю кхин хьагуш йолу. Ткъа и нах, уьш шаьш цунах кхеташ ца хилар дац, хӀинца тахана ша цхьа нахана ша цхьа могуш ву аьлла, цхьа тардалийта гӀерташ, хотя цара лелош долчу хӀуманца царна, наоборот, гуш ду ахь ма-баххара, церан настроенеш царна и чохь хевшина Ӏаш хӀинццалц, цхьа цунна бага хьовсий хуьлура уьш, гинера хьуна, цхьа бага хьовсий, хӀунда аьлча ца хила йиш яцара, просто так, цхьа багара цӀа дӀаетташ волу саьрмик санна дац, иштта хуьлуш вара кхин и хӀинццалц совещанешкахь дац. А хӀинца ши-кхо дош вовшах таса ницкъ ца кхочуш, просто цунна дӀахьовсуш бац уьш. Цунна дӀахьовса просто настроение яц церан, имеется в виду, цунна тиша хьал дац, до того цуьнгахь долуш долу. Иштта цунна тӀе а хьаьжча, цо дуьйцуш долчу къамеле ладегӀа не то, что кхетар, ца кхетар. ХӀинца иза я, эцу чохь хевшина Ӏаш болу, ша болу и нах а я. Неужели это до них не доходит, аьлча, как бы вопрос риторический долуш санна хуьлу цаьрга, дӀакхочур дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала ша церан хазарай, бӀаьрсай, дегнаш шай, шадерг тӀе муха таӀийна аьлла дайкхий уьш. Цхьа оцу хӀуманах ша кхета а кхетта, юха тӀаьхьа тӀевогӀучунна а кхин цунах масал ца хилар дац. АллахӀ Дала чӀогӀа наказание хила еза царна динарг. ТӀаьхьа тӀевогӀуш верг вац иза, тӀаьхьа тӀевеача ахь ма-аллара, и цхьа хийцалуш долу хьал, цхьаъ дӀа а ваьлла, важа цунна меттана хӀоьттина хийцалуш долу хьал, эцу хьолчу чохь наха цхьа доккха са доккху тӀаккха, цхьаъ Делан мостагӀа, цхьа тӀагӀут а елла дӀаяьлчи, оццул нахана тӀехь зулам, хала, хало, къизалла, арара волуш волу мостагӀо ца лелийна долуш долу хӀума шайна тӀехь леладайтина волуш волу стаг велча, нехан самукъа дер ду дера. И цхьа мотт аратуьйсуш верг вац Баширов. Ацо и аудио араяьккхинчу хенахь, хӀун хуьлуш ду техьа бохуш, шолгӀачу дийнахь ладоьгӀуш Ӏаш бара-кх нах, хаза кхаъ ца хуьлу те бохуш. Акхарна цхьа а хӀума дац цунах, и тӀаьхьа тӀебогӀуш берш бац. Уьш а кхин лар тӀехь хир бу аьлла меттиг яц кхин. Хир а ма бац уьш, АллахӀан шариӀат царна ца хилахь дуй, АллахӀан шариӀат царна цхьа Делах кхера а кхоьруш. И ша шегахь долуш долу куьйгалла, и жоьпалла дуй хууш, Далла хьалха, нахана хьалха, и жоьпалла дуй хууш лелош ца хилчи, кхин лар тӀехь хир а вац тӀаьхьа тӀевогӀург а. Ну, хӀетте а дац кхин царна цунах, цхьа а дарс ца хуьлу царна цунах, цхьа а масал ца хуьлу царна цунах. Валлахи, биллахи, таллахи, дӀахазайта, кхеташ верг дӀакхетайта а боху. АллахӀ Дала оха дуьнен тӀехь нахана гайта а гойтуш, масалан, Къарунай, масалан, ФирӀавнай, иштта цхьа гуттар шайн зуламехь, органалле чу бахана, гуттар шайн зуламехь бехбелла болуш болу зуламдай куьйгаллехь хӀиттина хилларша дуккха а дац дӀа хӀинца вайна. Оцу Ӏилман кӀоргенга вай ца гӀиртичи, бусалба дин царна хьайолуш, бусалба динан тарихехь АллахӀ Дала масалш гойтуш хӀаллакбина дукха зуламдай бу-кх. Асий сойбаьхна волуш волу Къарун, масалан, асий сойбаьхна волуш волу ФирӀавн, ИбрахӀим пайхамар волчохь хилла волуш волу Намруд, ва суна хаа, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иза вечу шарахь КаӀбат дохо веана хилла волуш волу Абрахьа. АллахӀ Дала нахана масал гойтуш хӀаллакбина бу-кх уьш. Нахана масал гойтуш дац. Царах долу дийцарша ийман диллинчу бусалбачу наха къематде тӀекхаччалц дуьйцур долуш. Яъни со ала гӀертарг, иштта болу нах шайн зуламан царна нахана юкъахь гуттар а чӀогӀа цхьа хьалхе йолуш, и зулам дӀакхоьхьуш хилла йолуш йолу генераторш эр ду-кх вай царах. Уьш АллахӀ Дала масал гойтуш хӀаллакбина бу, амма царна тӀаьхьа мел вогӀуш верг вуй, хьатта валав царах дог мел лозуш верг вац, царах дог мел лозуш верг, царах хӀун мел хьакхалуш верг. Окхунна АллахӀ Дала дуьнен тӀе хьагайтинарг хӀумма а доцург ма дуй. Иза тахана вайниг санна медицина а яц, къаьхьа а дац бохуш дозаллаш дора цара, хӀаьта шаьш а цӀахь цхьа а медицина, цхьа а хӀума лелош боцучохь. Уггаре атта цергашна хӀун ярара, шайн цергашна чисткай, ша система яйта махкал ара а боьлхуш ду, махкал арахьа а леладойтуш. И медицина цо къаьхьа де ду бохуш, шайн медицина къаьхьа де ду бохуш, тахана я медициной, я ахьа ма бахара, йовхаш доьхуш, цунна молха мала а ца ваьхьаша, шен бухахь долуш долчу лазаран тӀе Ӏаткъам бийр буй те, окху мел долуш долу молхо бохуш, АллахӀ Дала чӀогӀа холчу хӀоттийна ву-кх и стаг. АллахӀ Дала холчу хӀоттийна ву иза. Цхьа а шеко а йоцуш, хӀинца вай ма-аллара, мискачу нехан, цара гӀело йина болуш болу бусулбачу нехан именно церан доӀанаш. Значит, дӀахьажахь тахана Асийсой бохуш, масала, Россин губернишахьа, хӀара санна, масалан, вукхара, массара а дийца а дуьйцу, окхунна санна зелёный ход йолуш я, окхунна санна зулам дан зелёный ход йолу цхьа а меттиг яцара. Ну, и тем не менее, оццул чӀогӀа вуша боху ша хилчахьа, тахана элементарно эцу хӀуманна дан хӀума дац-кх цунна. Шен могушалла яц, а цо гӀарт аьлла кӀел витина, просто и тоя а, и шен могушалла метта яло, оццул ахчанаш ду, ша мел долу хӀума а ду, амма ницкъ бац-кх. ХӀунда АллахӀ Дала дарба хуьлуш долу бахьана дуй дӀадаьккхина цунах, АллахӀ Дала наказать вина ву-кх, АллахӀ Дала неӀалт аьлла ву-кх оха дуьнен чохь дуьйна дахьа цунна аьлла дуй я нахана ган а гуш. Юха тӀаккха боху вай, тӀаьхьа тӀебогӀучара, цунна уллехь берша, «ولعذاب الآخرة أخزى», аьлла я, эхартан Ӏазап кхин а сийсазло сов йолуш хир дуй, чӀогӀа долуш хир дуй бохуш, АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха а дийцина, дуьненахь а, эхартахь а Ӏазап лур ду ша. Дуьненахь а, эхартахь а Ӏазап лур ду ша. И хӀора а царах хӀора а дац, вайна хьан ган а гуш, кху дуьненахь эцу сийсазлоно я, эцу Ӏазапо я оха дуьненахь лоцуш вацахь, валлахӀи, цхьа а церан хьал, завидный хьал ма дац шуна церан цхьанне хьал. Делан дуьхьа дац, уггар кӀеззиг а боху-кх царах дог леззаг вац, царна хьалха кхача хӀиттош хилла стаг вуй. Бусалба стагана зулам дар. Иза-м кӀеззиг хӀума дац, и до Ӏеламчу наха масал далош олу-кх иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа зуда ца йийцина, цициг чу а доьллина, и цициг мацаллина дийна йолу. Цу меттехьа цунна, цу хьадисашкара чуьра пайданаш арабохучу хенахь олу-кх, цициган тӀехь и хӀума дина волчу, и хӀума дина йолуш эцу зудчун, АллахӀ Дала а цунна и жоьжахати яхийтина, АллахӀ Дала цунах и бекхам бина хилча, бусалба стаг муххале а бусалбачу нахана тӀехь хало латтош, таӀзар латтош болчу нахана АллахӀ Дала хӀун дийр дац аьлла хета шуна олий. Делахь а кхетар бац-кх, да деана, и хӀума шайна тӀе Ӏоттадаллалц, юха и юхадала, и хӀинца цо бохуш гой хьуна, дальше етташ ву-кх иза. Ша олуш ма-хиллара, дальше етташ ву иза. Юхавала ойла юй АллахӀ Дала жоьжахати чу йоуьйтур яц. Юхавала ойла, тоба дан ойла, дохковала ойла юй. Иза и санна болчу нахана АллахӀ Дала, было бы много почести, и санна болчу нахана АллахӀ Дала и ойла даг чу а яийтина, уьш юхабевлча. АллахӀ Дала-м гечдийр ма дай, гечдеш ду, муьлхха къина, Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамкъарге са хьалакхачале, тоба дичахь, я малх чу буьйчуьра хьалабалале. Ну, АллахӀ Дала эс тӀехь синхетам ца белла-кх, окхул хьалха дӀабаханчарна а ца белла, я кхидӀа лур бу аьлла меттиг яц, валлаху аӀлам.